Hemen devam edelim. Burada biz toolbar divimize herhangi bir yükseklik vermedik. Önce onu verelim. Yüksekliğimiz de burada slice'a bakarsak height 25'miş. Hemen gelelim toolbar'a. Box height'ına 25 piksel yükseklik verelim. Save all diyelim. Şimdi tekrar sitemize bakalım. Şu an arka plan geri geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Hemen tekrar toolbar divimize line height'ı yüksekliğimizi verelim. 25. Daha sonra register divimizi buradan kopyalayalım. Register'ın içindeki ağları hedefleyelim. Ağın link özelliği. Buradan hepsini seçelim, kopyalayalım. Ağın visited özelliğine, link ve visited özelliğine bakarsak bloğumuzda şuradan bakalım. Hemen buradan rengimizi alalım. Rengimize bakarsak rengimiz buymuş. Color rengimizi verelim. Daha sonra list style type text decoration, text decoration'ımıza underline diyelim. Şimdi sitemize tekrar bakalım. Evet, gayet güzel. Linklerimizin rengi değişti. Line height'ımız yapıldı. Fakat burada bloğumuza bakarsak burada bir ortalama yapılmış. Onu da şu şekilde yapalım. Toolbar div'den sonra div id toolbar wrapper diyelim. Toolbar divinden önce de bunu sonlandıralım. Toolbar wrapper'ı seçelim. Yine bir kural oluşturalım. CSS kuralı. Toolbar wrapper. Bunu sitemizin boyuna bakalım hemen. Genişliğine. Şuradan bakarsak 961 diyor. 960 piksel. Hemen bunu box width 960 piksel. Right'tan auto, left'ten auto yapalım. F5 diyelim. Şu an bakarsak gayet güzel, ortalı bir şekilde geldi. Hemen bu derste tekrar bunu hover'ında yapalım. Kopyalayalım. Yapıştıralım. Şuradan gerisi bizim için önemli değil hover'da. Hover'umuzu seçelim. Buna nasıl bir renk verelim? Hemen bakalım. Şu yeşil rengi verebiliriz. Hemen yeşilin renk koyusunu alalım. Kopyalayalım. Ve color'ımıza aldığımız rengi yapıştıralım. Bakarsak şu an gayet güzel bloğumuz devam ediyor.